আসনো আজ
उनका जतन जोंथिनि अजागा शान्तिकाली मुताय मन्दिराव फायजाक जतन अब हिन्दू धर्म बा जों हिन्दू सिमिया मानव धर्म श्रेष्ठ धर्म त्रिपुराबासिनि न जतन आं एकजुट खाय अनुरोध खायो जे सिनि बुबागान सुरि हामियां माने बागै जतन बिनि बागै सुरि बायदि प्रार्थना खायदि bo dotino hamtung bono जों नांगौ सिन चबानि बागै सिनि हामक्रानि बागै सिनि दफानि बागै बुबागान नांगौ हिनि आं बयजों ताइके जतन हिन्दू ख्रिस्टान बुद्ध मुस्लिम थुरुक जेसनथ जत जाति धर्म नमरिसे जतन आं कयो जे जतन बुबागान बागै सुरि di हिनि Pulina hambaya paro sini media takungno oro phainai sungbai samilungma bagai tamni himba sung tini oro sini shantikali matai nogo sung khanaja usugangnai simino agi bo sini bubagrani sagro hamya watmatung but haipano okhebo kisa hamya bari ja khanai sini bubagrani sagno hamya hani wans khanau sung aboni bagai sung tini sini buri bodol ni ngai sung tini belai ke bukha tong thogi angai phaidi sung tini bubagrani bagai surilai sini matani thani je mansa sini ha bubagrano sung manmani belai sini tipra saroni bagai kepalka hamni sung wansogo abagai sung sini ha bubagrano kamar namu sungya am bagai sini khabai khukbai sung je mansak sung tini je sini yak sok sak sok jamani sung tini bukhali sa sini bubagrani moi sung oro tini mutayo rphailai jakha kumbarsa boglai mutani sak bubagrani sakni hamkraini bagai sung tini jar jemne sini bukhani wisingti sung tini surilai jakha oro phai saya nenge khaye taku media belai nukokno sungmani bang belai hamjakha जों oro tini buma bodol ngai khotiro samaj ngai oro chini shantikala ashramo जों phailimani kini hai chini hani nokphang bubagra pradut kishor manik bahadur botawo belai ni hamyang tongu sri tak silungu tongu boni daiti ni hami basalang thang hunai जों oro buma bodol sung jotoni phaiye khumboglai jati muchunglai buk khalaisa boni mung rolai jogo kaisa boni mangoni जों soglai jau daiti ni hami basalang thang tini bubagra hunai phailai jau Abom hai condition ngai tang tabo maharas tabo je tini phaiwa khnamani tu hingke ta kisal chole ko haipon belai shoril norom hi sahor laite borok thangnai rok buskango to chongbar rok khai tong chongbar rogo bo mane phaiye prochar ba amhai rok khlai dabana bom hai wansok rok bo haingke ne je khnamani jora tingke bo ta buskang 10 tarik ni phaini kokheni sahor farm asa khlaiyo bo daiti ni hani basai phaini hinai जों tak dinaro je mansak जों mutai no khulumlai samlai jaka ke ta isa chole ko himbo khnau tak 10 tarik ro phaito thokma tongjak ta bo